wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhanaka la ilma lana illa Al-Faslur Rabi'u fi fawaidi aklil halali wa samaratihi fil hali wal ma'ali. Faminha al-inhadu lit-ta'ah wal ibadah. Fafil asar man akala al-halala ata'an jawarihuhu sya'a am aba. Wa man akala al-haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Ini pasal yang keempat daripada pilar wara' yang merupakan 5 pilar dalam manhajus sawi, jalan lurus para kaum alawin dalam menuju kepada Allah. Pasal keempat menjelaskan tentang faedah mengonsumsi makanan halal dan hasil daripada mengonsumsi halal baik fil hal masa sekarang atau dalam waktu dekat wal ma'al dan di masa yang mendatang. Ini salah satu daripada kajian tentang wara', yaitu menghindari makanan yang haram dan syubhat. Tentu saja seseorang akan bersikap dengan wara' ketika mengetahui apa faedah dan keuntungan daripada mengonsumsi makanan-makanan yang halal. Yang faedah tersebut akan menjadi motivasi kita supaya selalu menjaga makanan agar statusnya halal. Faminha, maka di antara faedah-faedah mengonsumsi makanan halal itu al-inhad lit-ta'at wal ibadah. Inhad dari nahdah, bangkit. Bangkit bagi taat dan ibadat. Makanan, faedah daripada mengonsumsi makanan halal menjadi inhad, membangkit, mendorong, mendesak, memotivasi, menyemangatkan katanya untuk melaksanakan taat dan ibadat. Karena energi yang nabak tubuh bersumber daripada makanan halal, maka mau tidak mau energi tersebut akan mendorong yang punya energi untuk melakukan amal kebaikan karena bersumber dari yang baik. Maka akan didorong kepada yang baik. Bersumber dari yang tidak baik juga akan didorong kepada yang tidak baik. Jadi minyak god, minyak god. Jadi motor pigai pelung dah lupa tamai jalan bro punya minyak god, jalan god tamai jalan bro lupa dah berpelung. Jadi makanan halanya minyak god no. Ada minyak motor Pertamax Plus, bukan Pertamax biasa, turbo. Di bawah Aftur minyak pesawat. Yang minyak pesawat kadar RONG kasih 100%. Yang Pertamax Plus kadar RONG kurang 27. Kurang 6, kurang 27. Di leher tu anak tuk 100%. Yang minyak pesawat tuk 100% ni kadar RON ni kan RON lepot RON ni homisilah nan. Jadi minyak makanan halalnya ada minyak kadar RONG tinggi dah. Dia mampu membangkit seseorang untuk taat dan ibadat. Wafil asar, maka sabit dalam sebuah asar riwayat daripada sahabat, man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a amba'a. Barang siapa makan makanan halal, niscaya seluruh anggota tubuhnya akan taat, mau ataupun tidak mau, sya'a berkehendak ataupun enggan, senang hana senang, tatim handa tim, didorong untuk taat. Ni dia kerana barang dia dapat jual menjampu dengan cubahan hana meri. Punya orang ga murni makanan 100% hala yang cik dorongan kuat dari dalam kan. Itanya dapat sah dari luar, dari dalam mana. Maka ketika hana faktor-faktor yang mendesak dari luar,
Tanya ibadat dah faktor yang mendesak ipak salih seksi ataupun orang yang je ke malam yang hana tanya ibadat itu orangnya faktor eksternal ke di ibadat tanya taat tanya lebih didesak oleh faktor eksternal ji sedangkan internal dari dalam hana padahal dia nak perbaiki orang dari dalam berawal jika dari luar yang dari luar yang polesan ke dari luar tu dalam hana aku tu bro tapi menyogot dari dalam desakan dari dalam energi dari dalam ini dari dalam dipancarkan energi ji untuk ibadat energi yang memancarkan untuk kekuatan ibadat dari dalam yang ke makanan halal makanan dan konsumsi yang je ke darah daging gapah tanya kan yang kira yang menjadi pemicu katanya untuk beribadat sya'a am abah ana payah konsep le si tergerak keron untuk ibadat yang kita pajuh makanan yang halal. Waman akalal haram sebaliknya barang siapa yang makan makanan haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Isya akan bermaksiatlah anggota tubuhnya sya'a mau ya ataupun tidak mau. Mau tidak mau anggota tubuh akan bermaksiat. Ada pajuh mentang enggak maksiat lah. Ada pajuh yang haram kau ada pajuh mentang enggak maksiat. Lain kan tinggal style saja. Yang sahaja pada faedah pajuh makanan halal iaitu bisa menjadi motivasi untuk taat dan ibadat. Ketika tanya ke dalam ibadat dan taat tentu faedah yang lain iaitu mendapat ridha Allah karena telah melaksanakan atau mentaati perintahnya. Kemudian ketika tanya dalam kondisi taat habis di samping mendapat ridha Allah, tanya juga akan memiliki akhlakul karimah. Karena setiap makanan dan minuman yang kita konsumsi akan berubah menjadi tenaga yang kita gunakan untuk beraktivitas ataupun beribadah sehari-hari. Jadi pertama-tama faedah haji. Ini tulis inhat li ta'at tapi di baliknya faedah la ilm mendapat ridha Allah itu memiliki akhlakul karimah dan terjaga kesihatan karena makanan-makanan halal biasa je ke ubat. Makanan halal menjadi obat. Jadi terjaga kesihatan karena setiap makanan dan minuman yang kita konsumsi bergizi dan baik untuk kesihatan. Ini kesehatannya terjaga. Melakukan dia nak cerita nak salah siro salafus saleh persiap gandum dari makanan dari peng yang halal sehingga watena urang sakit kai fonis dari doktor han pulih le gejuk makanannya dah gandum kau ubat biasa tapi gak ada geblo dengan peng murni halal 100% sehingga tena urang kai fonis doktor han pulih le secara medis gejuk ubat halal yang makanan halal karena makanan biasa akan ubat medis tapi karena bersumber dari harta yang halal bisa menjadi penyembuh menjadi obat kan Sayyiduna Imam Abdullah bin Husain bin Tahir pengarang kitab Sulam Taufik semoga Allah meridai daripada beliau yang gaknya thiura meratib la ilaha illallah wa prima ribega ya Allah wa prima ribega selawat ke Nabi wa prima ribega tip ura rutin aklul halal aslun kabir makan makanan halal itu punca yang besar menjadi pokok yang besar menjadi landasan yang besar la tazkul ibadat wa yadhharu asaruha illa idza kanatil luqamah taibatan min ghairi syubah tidak akan suci ibadat dan akan tidak nampak bekasan-bekasan ibadat dampak daripada ibadat kecuali apabila adalah suapan makanan itu baik daripada tidak mengandung syubhat. Di pangkai utama untuk baik segala-galanya segala-galanya berawal dari konsumsi makanan. Mandum berawal dari sana karena makananlah yang menjadikan kitanya bertenaga, makananlah yang menjadikan kitanya bisa hidup, makananlah yang menjadi kitanya berenergi, mampu beraktivitas apapun aktivitasnya, apakah taat ataupun maksiat. Lima mandum berawal daripada makanan. Maka makan makanan halal menjadi aslun kabir, pokok yang besar, landasan yang besar. Han glih ibadat dan han nampak bekasan ibadat kecuali hana syubhat. Maka lagi-lagi jawaban kepada orang yang bertanya kenapa ayat menyatakan inna salata tanha anil fasya wal munkar
Salat itu dapat mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar, sementara makin banyak orang salat makin banyak terjadi perbuatan mungkar. Jawabannya ada pada makanan. Mungkin karena faktor makanan. Han zahir dampak daripada sembahyang, dampak salah satu dampak sembahyang itu tanha anil fahsya wal munkar. Han lahir dampak ibadat menyo makanan hana hali. Bisa jadi kerana makanan syubhat. Makanan le syubhat, makanan le haram. Nya dah sembahyang dan ibadat dah baca wirid, dah baca zikir barang apu, hana dampak. Dah baca dalam hadis, dah baca wiridnya, dampak je nya, dah baca wiridnya, faedahnya, dah bacanya faedah je. Macam-macamlah faedah. Tapi katanya tidak akan berdampak semua kalau yang menjadi punca utama belum diperbaiki. Punca utama itu makanan halal. Jadi ternyata persoalan makanan yang persoalan besar, sementara le masyarakat orangnya mengabaikan. Tagakan dia syariat sembahyang sagai. Syariat tak boleh sagai. Syariat katanya pudang masjid sagai raya. Syariat yang penting menasawazan di damawate. Syariat yang penting nak kegiatan-kegiatan dalam bulan Ramadan, nak sembahyang tarawih, nak pudang jamaah, nak tadarus macam-macam nya sagai syariat. Padahal syariat mengatur mulai dari energi yang menjadi asupan makanan yang akan berubah menjadi energi tanya untuk beraktivitas sehari-hari. Tuk kenan gato oleh syariat harus berawal dari makanan yang halal, karena itu semua akan menjadi pondasi besar katanya dalam beraktivitas. Le ina urang gabaikan nang kan. Tantang nak penting, tantang syariat penting nak sembahyang, nak TV luar, nak datuk ulai kabeh. Baik tamlina, baik dah cemecu, baik dah jeb arak, baik dah pogok, tentang yang sagai syariat. Padahal gato oleh syariat mulai dari sumber energi gato. Sumber energi untuk tubuh kagato oleh syariat. Ingin semua baik, awali dengan yang baik. Semua yang baik itu berawal dari yang baik. Ya dari pun hana ada pegat, hana ada pejrah, pasti akan ukepih, tidak akan jerah kan, hangat. Kan, maka bermula makanan halal sama seperti pokok bagi ibadat. Ibadat bagaikan cabang, makanan halal adalah pokoknya. Wasyai' la yastaqim illa idza salaha asluh. Bermula sesuatu itu tidak akan berdiri tegak, tidak akan lurus kecuali apabila baiklah asalnya. Nya pondasi hanagat, pondasi hanakang red. Beo goyang langsung red. Ya pondasi hanakang. Pinya pondasi kakang yang ada barang kaki ban digoyang, barang kaki ban diterpa oleh angin, badai dan sebagainya, tetap akan kokoh berdiri tegak. Sesuatu tidak akan lurus atau berdiri tegak kecuali apabila baguslah pondasinya. Pondasi ibadat iaitu makanan halal. Ibadat akan kokoh istiqamah bila makanan halal. Dan jawaban lam yang narun tayang kibancara tungku beristiqamah dalam ibadat, jawabannya makanan halal. Mandum berawal dari dia. Puyak tayang lain lah. Mana fikir jawaban lain. Kan susah dia narun demayang. Bancara beristiqamah, putar baca mengistiqamah, puna trik-trik atau tip-tip supaya kita tanya istiqamah dalam ibadat. Jawabannya semua berawal dari makanan halal. Ingin berdampak ibadat dan zikir berawal dari makanan halal. Ingin istiqamah dalam ibadat berawal dari dari makanan halal. Ingin semangat dalam beribadat berawal dari makanan halal. Memandum makanan halal. Data yang kau ronyo tak cuekin, tak abaikan, tak pekoli, nyan mari sama-sama orangnya tak perbaiki. Ditanya tak coba perhatikan, tapi perhatian penuh ke persoalan makanan. Baiklah gampang-gampang tak pajuh makanan, saya kanapu dah colok labah dah menteng. Jadi tak fikir makanannya kahaid tak jaga dari haram dan syubhat. Dari haram minimal, belum kahaid dah jaga dari syubhat, minimal jaga dari yang haram nilai. Bertahap je. Pun jaga dari haram. Ni dah tingkatkan bacut. Jaga dari syubhat. Cara tak jaga kurangi. Takallul taklil ke, udip sederhana, udip dalam keadaan qanaah. Yang salah satu cara untuk truk katanya kepada warak. Di bek pu yang nak bagop tahun dia tanya makin cara udip qanaah. Cara udip qanaah kalau pegah oleh ulama salafus saleh, para sahabat dan tabi'in, bahawa dengan cara mengingat mati. Orang yang banyak mengingat mati, Allah muliakan orang tersebut dengan 3 perkara. Yang pertama, segera bertaubat, hana menunda. Tanya sering tak ingat mati,
Allah memuliakan dia dengan dua perkara. Pertama, segera bertaubat, tidak menunda-nunda taubat. Karena selalu dalam hati dia menduga mungkin siatut dia akan mati. Mungkin nak tunda taubat. Tapi tip uro dia tak duga-duga ro tu mungkin long ecet uronyo. Menantro cek uro mungkin long en asar. Menantro asar mungkin long en maghrib. Menantro maghrib mungkin long en isya. Menalinca mungkin long ezau. Di tabi-tabi tak mungkin lagi kan. Yang katanya ketika bersalah handa tunda-tunda taubat. Sedangkan taubatnya hukumnya wajib kan sunat. Di segera bertaubat yang salah satu dampak daripada sering memperbanyak ingat mati. Yang kedua, ridha bil kafaf. Kafafnya kaf regam jaro. Ridha dengan yang nalam jaro. Alias qanaah. Qanaah, pemicu qanaah iaitu sering banyak mengingat mati. Tanya miala tak ingat mati, hana buhak ke harta ke, hana buhak ke makanan. Sebab pula tak ada baju kadang satu ke mati tu. Jadi kerana sering tak ingat mati, yang biasa bisa hidup kita dalam keadaan menjalani hidup dalam keadaan qanaah. Yang ketiga, Allah muliakan orang yang le ingat mati dengan nisyat dalam ibadat. Ketika beribadat dengan gemar atau semangat. Hanaloyu. Sebab biasa tabiat manusia ketika sesuatu itu kesempatan terakhir ingin memberi yang terbaik, ya kan? Tak tanya hidayah karab nak awaknya kan kata ibu yakin dia pulang karab nikah, pulang kata laki dinya si catering di balai je. Nanti kata biat ro ditanya. Ya berkah hantam dia bangnya nyanyi tanda juga saya kada tumben kena bakal nak kata rendah ibunya na pupu preh tinggal ada preh 2 euro saja kata rumah laki din orang baji kena laki din nikah orang baji kena ikut tes ni ikut tes guru ya apa dia ro puru urang ro nak ya ibu mulai euro dan nak ikut tes untuk hadiri balai tapi dan kau tanya lagi mau ada maunya mentang kekedok mentang. Jadi getanya sering ingat mati karena nak kemungkinan nyo sembahyang subuh terakhir lung pasti tak ada teman subuh tanya dalam keadaan semangat. Gara-gara semangat teman subuh memicu khusyuk. Bisa khusyuk ni. Di mandum nama hubungan menaji. Yang memandum berawal dari makanan mana. Jadi karena sering tak ingat mati, tak ada sembahyang nisyat. Nyo sang sembahyang terakhir. Tak sembahyang luhur ndak gansit. Nyo sang sembahyang terakhir. Dia sembahyang maghrib nanti lagi ngansit lam nyosang sembahyang terakhir. Dia tapi dia dalam keadaan semangat dan gembira ada sembayangan. Waraddu dirhamin, tambahan daripada ucapan Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, raddu dirhamin min syubhat khairun min alfi dirhamin yutasaddaq bihi. Mengembalikan 1 dirham daripada harta syubhat lebih baik daripada 1000 dirham yang dibersedekahkan dengannya. Tamu sedekah 1000 dirham tapi langkih tu napeng syubhat si dirham ya hana yum sedekah tanya. Hana bermanfaat, manfaat ku orang terima sedekah hana tapi manfaat yang besar yang maksimal dari sedekah yang hana. Sebab sedekah kalau tamat sabah manfaat sedekah bisa menjadi obat dawu marzakum bisadaqah obati marzakum orang yang sakit dari kalian bisadaqah dengan sedekah. Nak cerita di Singapura kira-kira dalam 2 tahun yang kau ikut cerita perokun bebun kan cerita pura-pura kejadian nasiro orang Melayu tinggal di Singapura yang orang kaya lah namanya orang kaya pasti di mana-mana boleh di Malaysia, Singapura, di Indonesia pasti nak pakai pembantu dan Kak Ma'ruf pembantu di Malaysia, Singapura rata-rata awak dari Indonesia. Ini nak TKW siro tenaga kerja wanita kerja di Singapura di perhatian gili majikan li orang rumah yang bahkan dia dah mengkama mana tip-tip tak rupaji hurinang yang gejak mita gejak kerja Singapura karena kondisi kehidupan ekonomi di kampung melarat. Ketinggai anak yang mentang baru melahirkan baru 2 bulan melahirkan ketinggai anak ke kerja kontrak watun kontrak tinggal anak kampung mamnya 2 bulan baru melahirkan biasa air susu IAC yang ke mentang nah golem tu ke mentang nah
Jadi ji mahna gebi ia sian kru lagi tanya katip tabutun i ana totoh nah kemudian perasaan. Jadi kru susu rinang kru mahna gebi sian gaji kadang-kadang payah geprah mahna hana ejek le bayi payah geprah gebah. Jadi urinang yang kerja benar kita menglam kamar mana tep-tep nak tebi dah periksa le majikan le tuan rumah tayang le urinang majikan urinang tayang pekan dah lang kamar mana tep-tep tan. Pegah hati long yak perah i susu mihana je ke meriang demam. Di gak perah gak apa. Tayang pekan hai pegah anak kampung 2 bulan baru mentang mirah. Jadi i susu anak tolam di hana tome gak ke payah gebah gak perah. Mihana geprah je ke demam meriang. Sudah tersentuh hati majikan gak yan. Gejuk bina gaji 2 tahun kerja, padahal kerja baru sebulan tapi gaji untuk 2 tahun ke gejuk mendung ya orang kampung. Ya orang kampung ya hiron leh. Anak garaya kan selesai ijib IAC yang riwang lem mana masalah riwang lem mana. Padahal orang inang tuan majikan mana kai ponis dari doktor kanker ke stadium 4. Stadium 4 kanker dapat obat tili tinggal menunggu ajal saja. Dia ada tajak rumah sakit Islam kayu puo biasa nak beri yasin nama. Ternyata pulih dah. Tegak cek bah doktor ikalan hirun bingung ni. Pakah nak lep yang kirayan. Sampai dah yang pura saya potra nak pajuh nak lepu pajuh apa? Mayang na yang ke? Kejut sedekah ke? Urinang benar. Sedekah ke urinang benar ya orang kampung. Ya hirannya kejut sedekah bina gaji ji yang jatah 2 tahun ukui kerja kejut mendum. Yang kian sedekah yang terbukti haba Nabi dau marzakum bisadaqah. Ambek mana ji tak mubat maksud tak mubat sakit jantung. Biaya operasi jantung ini truk sirtu 20 sirtu 50 juta. Sedekah memang ribe pandai je ke. Dau marzakum berimbang lah. Ada anak berimbang kan. Bineh-binehan. Tengok kena kanker habis biaya tak mubat si 50 juta. Kan tak sedekah lah 25 atau lelai puluh nahi kah? Ya sedekah 10 ribu. Hana boleh kau cik buat sedekah boleh. Yang sedekah 10 ribu ia dom boleh kan. Kan sakit jantung. Sakit jantung boleh dengan sedekah 10 ribu. Maka wa minha sebahagian daripadanya faedah mengonsumsi makanan halal istijabah doa, terkabul doa. Doa terkabul salah satu faktornya yaitu mengonsumsi makanan halal. Menyo makanan halal kan asupan atau makanan tanya nyan adakna syarat-syarat lain keterima doa tetap je ke mana. Tak syarat lain terima doa yang memudahkan terima doa. Tira urang udip dalam keadaan miskin yang mudah terima doa. Urang asin, urang fakir. Tira urang dalam keadaan perantauan musafir mudah terima doa. Kenal lagi dalam hadis no, hadis yang biasa terkenal di daerah dengan hadis megrepe asy'as al-ghabar. Hadis orang megrepe dan mabeu. Dalam hadisnya dijelaskan tira orang musafir udip gaknyan megrepe mabeu tapi doa hana diterima oleh Allah alasan gara-gara makanan hana halal. Jadi ada syarat-syarat lain yang menjadi asbab diterima doa. Punya makanan hana halal tetap je ke mana terhalang doa. Diriwayatkan bahawa sungguh Sa'ad bin Abi Waqqas semoga Allah meridainya sa'ala Rasulullah menanyakan akan Rasulullah SAW ayyasalallah bahwa memohon meminta meminta akan Rasul bahwa memohon oleh Rasul akan Allah bahwa dijadikan oleh Allah akannya Sa'ad akan orang yang diperkenankan doa. Nilai pada Rasul ya Rasul nilai ba Allah Sa'ad lung berjadikan hamba yang mustajabah doa pu yang lelaki berterima oleh Allah. Lapor pada Rasul mohon ba Allah ya ba Rasul. Waqala maka jawab Rasul alaihi salatu wasallam ya Sa'ad wahai Sa'ad atib mata'amaka takun mustajabat da'wah. Perbaiki makanan engkau niscaya adalah engkau itu yang dikabulkan doa. Yang boleh kabul doa oleh Allah pu bereh makanan leh. Asal makanan kaitan dalam halal dan taibah yang Allah akan dikabul doa engkau wahai Sa'ad. Ana pun lelaki. Sebab Allah letak yang gebila Allah tanpa harus tamu lelaki. Yang manusia kadang mihana lelaki putu-putu kan.
pi Allah han dum yang hana dan melake tapi gebi Allah. Ada malam nak lelaki bersehat orang yang hana tapi gebi Allah kan. Dia ada tak yang lelaki yang gebi atas hana lelaki. Maka berhalang kita ikam ni doanya kan syarat untuk gebi. Doa adalah sebagai penampakan dari kita ya, penampakan lah dia berhantu. Doanya adalah sebagai izhar faqah kan. Mana izhar faqah menampakkan hajat. Tanya butuh dan hajat kepada Allah, maka tak melake. Kan makna haji saya kata melake ke syarat gebi. Sebab dum ya hana lelaki tapi gebi la Allah. Wa minha, dan sebahagian daripadanya faedah mengonsumsi makanan halal itu silahud dzurriyah. Baik keturunan, dzurriyyah tegat. Keturunan yang baik. Yang baik nyen jawapan jelam tu nena urun yang mencara anak tu saleh guna cara-cara anak saleh ana beda sebab urang yang saleh anak cara pegat sama dengan tayang pegat ana beda cara pegat. Cuma yang pengaruh ji makanan mungkin gaknya lebih jerat makanan lebih hala ketimbang makanan tayang. Jadi sahabat faedah mengonsumsi makanan halal silahud dzurriyah, keturunan yang baik. Kan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah meridai beliau, dalam kitab Al-Ghunyah, idza zaharat amaratu hablil mar'ah falyusaffi ghadaaha. Apabila nampaklah tanda-tanda kehamilan seorang perempuan, kadu tanda-tanda kamu muta-muta hai meno kan na pui kenan na stick kan tablo alat dengan tes kehamilan ya jamun ana ya jamun melalui tanda-tanda lain meno kamu dah 2 minggu le hamil, 2 minggu kada depu. Kan nampak tanda-tanda kehamilan seorang perempuan, fal yusaffi, maka hendak ditasfiyahkan, dibersihkan akan makanan perempuan tersebut daripada haram dan syubhat. Ingin dapat anak saleh berawal dari makanan. Kapan peran seorang suami kalau ingin mendapat anak yang saleh? Sebelum hamil. Sebelum hamil bawa pulang nafkah kepada isteri, makanan yang halal, bebas daripada syubhat dan haram. Apalagi ketika kan nampak tanda-tanda hamil. Ya kan nampak tanda-tanda hamilnya baik boleh ada haram. Itu sugop dacu, tu sugop mana telaki din yang tak jadikan konsumsi ke perumah tanya yang ipaju oleh perumah je ke makanan anak. Yang habas Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi berawal ketika kan nampak tanda-tanda hamil seorang perempuan. Jadi anak saleh terlahir dari rezeki yang halal. Ingin mendapatkan anak yang saleh, perbaiki rezeki anda. Rezeki halal itu mendatangkan anak yang saleh. Anak yang saleh terlahir dari rezeki yang halal. Li yukhlaq walad ala asasin la yakunu li syaitan alaihi sabil. Kupu tak bersihkan makanan urinang bunuh daripada haram dan syubhat, supaya diciptakan akan anak di atas pondasi yang tidak ada bagi syaitan. Di atas pondasi tersebut itu jalan. Apa menyo anaknya terlahir dari makanan, dari mani yang maninya jut dari darahnya jut dari makanan yang makanannya makanan halu, hana pintu tamang syaitan. Syaitan hana horat tamang untuk dia pengaruhi anaknya, tertutup. Jadi konsumsi makanan halalnya adalah salah satu upaya seorang hamba untuk menutup pintu-pintu celah-celah untuk masuknya syaitan. Walaula ayakuna min hini zifafan, bermula yang lebih utama nanglah surah ni. Yang lebih utama kan watai kaduh tanda hamil. Sebab dia tanda hamilnya nak ladum 6 bulan merodu. Dia kerja pada doktor kata kerja kan 6 bulan pega. Nak ladum ke 8 bulan, 3 bulan tu ke lain. Ada kerja, orang fikir pu mangen. Ada ubo-ubo mi angin, habis kat mi angin dum bena. Mi angin, makan lebo mi angin grow up dia tak ada anak lang perut. Ya raja na raja ladum. Ke kai berkenang legop. Raja leo dai ka hamil sebab urinang kan terjadi perubahan luar biasa pada saat hamil. Hai anak le manusia dalam perut gimana perubahan? Mereka lepu nak mereka makanan kan. Makanan mereka manusia, dalam manusia na manusia. Pastilah terjadi perubahan secara fisik, perubahan secara tabiat, sikap macam-macam tu. Terjadi perubahan. Jadi yang lebih utama bahwa adalah demikian membersihkan makanan dari yang haram berawal ketika zifaf.
Zifahnya sebutan kepada malam pengantin, malam-malam pertama, malam pun tahu, malam-malam pun tahu, malam zifah punya urinang bikir 7 malam, punya urinang said leh malamnya malam-malam zifah kan, malam pengantin lah katanya. Yang malam-malam pengantin, yang ada juga ada puak, ada yang halia kan. Apa tu orang dia mbak mayang-mayang kan? Kaje ke kalau tatabu calon anak tinan lah ba mayang-mayang nak sengaja mayang-mayang asyik mandum mayang-mayang yang kanana di mandum yo ke atas hasil ba mayang-mayangnya benar atas hasil ba bibit man wa yadumu ala zalika dan terus menerus yang seseorang dia demikian be malam puntok tahli ke tengok tahari punya mandum yadum ga continue terus menerus berlanjutkan. Berawal ketika malam zifaf, anan yadum dilanjutkan dia demikian liyakhlus huwa wa ahluhu wa waladuhu minasyaitan fid dunya wa minan nar fil uqba, supaya mengatur bebas dianya seseorang, keluarganya, anaknya daripada syaitan di dunia dan terbebas pada neraka di akhirat. Kena Allah Taala ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, dijaga keluarga daripada api neraka termasuk dijaga makanan. Baik, jadi makanannya pemicu untuk tamang neraka. Wa ma'adzalika, dan beserta demikian menyatapu bersih makanan daripada haram dan syubhat, yakhrujul walad salihan barran bi abawaihi ta'ian li rabbih, keluarlah anak, lahirlah anak sehingga menjadi anak yang saleh, barran berbakti dengan dua ibu bapaknya, ta'ian li rabbih taat kepada Tuhannya. Ke ibu bapa berbakti, ke Tuhan taat. Anaknya yang anak yang saleh. Baru waktu mati tanya waladun salihun yad'ulah, yang berdoa. Mami tanya hana saham sapu kan ni, hora urusan yang berdoa aja katanya. Waktu ubu ikan kalau melahirkan kata bi makanan haram. Yang berdoa katanya dekat mati dah. Nya wajar yang berdoa le anak yang saleh ke katanya, dan termasuk amal jariah yang hantar putus. Waladun salihun yad'ulah, karena jerih payah orang syik bak geupayakan harta halia untuk konsumsi makanan si anak. Gebalah oleh Allah. Waktu anaknya jika anak saleh tengok manfaat ke orang syik benar. Mau tak udip mentang ka gemita jalur yang mudah kan. Hana tak penting yang hali-hali, yang penting nak pura-pura, yang penting nak pura paju, yang penting nak pura putra anak. Bo hali-hari mana mau tahu. Hana hek tapu tanya lam udip tu. Jadi Allah Taala nak gebalah ke tanya dengan gebi amal jariah melalui waladun salihun yad'ulahu. Jadi lahir anak yang saleh yang berbakti dua ibu bapa dan taat kepada Tuhan, yang ke dengan sebab makanan yang halal. Man kan napu tu tapi dalih ni tanya pasal dalih ke gok soleh turut. Apa dalih ke orang cecap, pececap, apa dalih ke orang yang tanam mado. Tapi atas gop tanya. Kerah nak salah. Mantara anak batat bacut, tapu hai dengar. Dah ijak uwi, ijak unen, ijak uwi. Yang cik kata berdalih je, yang so bercecap ya wai. Kai turut orang bercecap. Yang so tanam ada. Kedra dah nak salah tanya. Apa tak anggap dah tu saleh. Ingat dia anak dah nak pas dah tanya saya turut le. Itu turut abuai tang. Dah leka. Kenang nampu tapu, abu-abuai kenang. Itu turut nek, itu turut abuai. Dah lek ke gok tu turut apa? Ada waktu ada puas makanan yang mungkin hanata bersteril makanan syubhat harim puas ju hanata bersteril le. Ke imbas dia anak je ke anak yang hana saleh, hana berbakti kepada orang syik. Kullu dzalik bi barakati tasfiyatil ghidha, semua itu dengan keberkatan menjernihkan makanan. Dapat jernih, dapat gelih makanan, yang ke yang hasil je. Yang dak tasfiyah, dapat jernih makanan, maka ana hasil. Yang orangnya orang hanali atau mikir duduk kenan. Yang kalau wanti-wanti le Ibnu Abbas dalam salah satu kalam Ibnu Abbas, sayati alan nas zamanon yakunu himmatu ahadihim butnahu wa dinuhu hawahu wa saifuhu lisanahu. Akan datang satu masa pada manusia di mana himmah, hasrat, keinginan, cita-cita manusia pada zaman tersebut adalah untuk memenuhi perut. Anda fikir belain, yang penting perut ka maso. Agama hawa kibang yakil hawa nafsu. Saifu lisan, pedang lidah. Ini untuk poh gop, menyakiti gop, pesakit hati gop, pesakit tubuh gop, yang keling dengan pedang dengan lidah. Artinya lidah nak jaga.
lidah anda tak jaga, mudah menyakiti gop. Alian agama menurut selera hawa nafsu. Alian himmah tanya, yang penting masa perut, angin nak himmah. Anda fikir panjang li. Kan biasa orang udip kan, bajamannya ada rata, ada tanya kadang-kadang menansit. Yang penting enak pu paju orangnya tak. Maka dalam masa-masa kampanye biasa ada dengar nak pasukan nasi bungkus. Dan pasukan nasi bungkus termasuk dalam orang yang yakunu himmatu ahadihim butnah. Yang penting perut masuk. Udah fikir ke janji-janji lah 5 ton ukun dia. Yang penting orang nak pu baju. Pasukan nasi bungkus. Jadi hasil kontrol tanya dengan bu tabah bungkus. Yang termasuk orang yang himmah agaknya perut. Anak pu fikir ke negara generasi uku hana dalam fikiran kan. Udah fikir uku ya orangnya dia nak pu dah baju tak beres. Yang zaman kan kali wanti-wanti le Ibnu Abbas akan datang zaman yang lagi yang rupa. Orangnya katruk. Wa minha al-hikmah wa tanwirul qalbi. Sebahagian daripada faedah mengonsumsi makanan halal itu hikmah dan tanwir qalbi, menyinari hati. Hikmatnya nyata terjemah bahasanya bijak. Wada' syai' pada tempat roh, wada' suatu pada pimakani pada tempat roh yang akan hikmat. Atau nasi ilmu hikmatnya ilmu yang datang dari Allah, ilmu ilham. Jadi hikmat bijak atau arif, kearifan atau bijak yang penyebab bersumber dari makanan halal. Orang yang paju syubhat dan haram biasa kurang bijak. Yang ada kita mikir gerupang-gerupung juga, ada keputusan mesepit gop. Yang biasa karena faktor sering konsumsi makanan haram. Orang bijak, orang yang hati agaknya tersinari, yang biasa orang yang berawal dengan makanan halal. Diriwayatkan man akalal halala arba'ina yawman nawwarallahu qalbah wa ajra ya nabi al-hikmah min qalbi halal lisani. Bahawa sungguh siapa yang makan makanan halal 40 hari, Allah akan menyinari hatinya dan Allah akan memberlakukan sumber-sumber hikmat daripada hatinya di atas lidahnya. Karena apa yang diucapkan oleh lidah adalah bersumber daripada hati. Nya hati yang bijak berarti tuturan yang bijak. Nya hati yang arif berarti tuturan yang arif. Yang berpeluhuran, maka mio lampu peluhuran yang air dah jaga sambung-sambung leuro tatu nana pajo yang jubhatnya kata pajo dalam dengar hai rumpak du hikmat. Sebab Allah baru ijraan ge pilih ge berlaku mengalir sumber-sumber hikmat dari hati di hati lidah. Yang mio tapajo dah jaga makanan halal selama berpeluhuro dah jaga makanan halal baru merumpak tangan. Mesti baru 28 huruf yang kata pajo syubhat lah nah dalam pukul restart lam lai dari awal lam na ketika lepas kurang rotu yang dia jaga restart dari awal lam di puluh huruf dia jaga makanan halal baru di hikmat. Wa fi riwayatin sebuah riwayat kan ajraya nabi alaihi hikmat zahadahullah minad dunia nyan faedah haji puluh huruf dia jaga makanan halal, Allah akan membuat orang tersebut zuhud daripada dunia. Zuhud daripada dunia salah satu kunci khusyuk dalam sembahyang. Maka apa yang buat anda tahunya mikat-ikat menaji mandum berawal mukumat tu hang khusyuk dalam sembahyang karena syarat allazi yu'inu alal khusyuk, perkara yang mendorong membantu atau khusyuk dalam sembahyang. Yang pertama ada ini zuhud, itu baik terikat hati dengan dunia. Yang kedua baru idman taharah, kekal suci, taharah kekal wudu. Alian zikir sering ingat kepada Allah, yang perkara-perkara yang membantu untuk khusyuk dalam sembahyang. Jadi dengan terjaga makanan halal membuatnya zuhud dalam kehidupan dunia. Dengan sebab zuhud membuatnya khusyuk dalam beribadat. Dengan khusyuk dalam ibadat, pu yang dijanjikan oleh Allah gebi ke musallin, ke orang sembahyang akan gebi dengan orang akhirat. Dan ibadatnya termasuk ibadat orang yang khasyiin, khusyuk. Dia mandum berawal dari makanan cik dia. Disebut akan demikian dalam kitab Ihya. Dan daripada Sahal bin Abdullah, semoga Allah merahmatinya, kala berkata Sahal, man arada ayyukasyah bi ahwali siddiqin fala ya'kul illa halalan taiba. Barang siapa yang memiliki keinginan bahawa disingkapkan bi ahwalin dengan kondisi-kondisi spiritual orang-orang siddiq,
Orang siddiqnya orang yang mencapai keteguhan dalam beribadat. Ibadat yang sungguh-sungguh. Kan ibadat ada kepentingan. Ibadat ada kepentingan. Ada maunya, ada kepentingan. Orang yang ingin disingkapkan rahasia atau kondisi orang-orang yang sudah mencapai keteguhan, kuncinya fala yakul illa halalan thayyiban, jangan makan kecuali yang halal-halal lagi baik. Wala ya'mal illa fi sunnah, dan tidak berbuat kecuali pada yang sesuai dengan sunnah Nabi. Yang kan sunnah lawan wajib. Kita salah surah tiba ya'mal kecuali yang sunnah undai wajib apa ya'mal. La ya'mal, tidak berbuat sesuatu kecuali yang sesuai dengan sunnah. Atau terkedina yang hana sesuai dengan sunnah Nabi, daruratin, dalam kondisi darurat, dalam kondisi hanjithan, untuk baik mati itu. Nah, ada bubuk yang kan sunnah untuk sekadar baik mati. Nyan kunci ji supaya katanya gepelemah rahasia-rahasia kondisi orang yang akan mencapai derajat siddiqin. Dan Sayyiduna Abdullah bin Alawi Al-Haddad atau Imam Haddad, semoga Allah meridai beliau, daripada celah-celah surat menyuratnya Imam Haddad. Summa inna salahal qalbi yadur ba'da akhdhi ma la budda minhu minal ilmi ala salasati umur. Kiban tulisan bunyi surat daripada Imam Haddad bahawa sungguh kebaikan hati itu berkisar, meputar-putar darah yaduru, meputar-putar atau berkisar sesudah mengambil yang tidak boleh tidak daripadanya niba ilmu di hati lain perkara. Berarti ingin hati tanya baik, ingin hati tanya jerah, pertama ilai bina ilmi yang la budda minhu lebawan tasafi. Jadi ilmi tasawuf, ulam tauhid fikih, atau fikih tauhid fikih tasawuf, balik-balik jinan. Kau i lebah ilmi yan mala budda min ilmi. Oleh kali na lebah yan galam silahul kalbi tanya, galam jerah hati dia, galam ga hati mio galam tacak leh perkara tu. Hati leh menengan leh dari ilmi, yan leh dari yang lain lam. Mengenai ilmu itu dalam dentai silah kalbi menyoleh perkara bunuh hanata aplikasikan langit kehidupan sehari-hari tanya. Silah kalbi ya duru ba'da akhdhi ma la budda minhu minal ilmi. Umpam kan? Baik hati berkisar oleh sesudah mengambil yang tidak boleh tidak daripada ilmu atas tiga perkara. Oleh na ilmu yang hanjithan, ilmu fardhu'in, alian benar leh perkaranya baru hati kitanya baik. Leh perkara pertama takallul minal mat'um wa qanu min halal. Mempersedikit daripada makanan dan keadaannya daripada sumber yang halal. Qanaah lah, alias qanaah. Asani yang kedua tarku mukhalatati abna'i zaman bi kulli hal. Meninggalkan bergaul dengan anak-anak dunia, anak zaman. Ahli dunia, abnak zamannya ahli dunia, orang yang bertitak dunia, bertitak zaman. Bertitak zaman dalam gaya hidup, style dengan gaya hidup yang ikut ibang perkembangan zaman, ke masalah agama yang lembut sekian, lembut 10 dia nak tahu perempuan pi. Tapi dalam persoalan kehidupan, gaya hidup yang ikut perkembangan, update sabi. Anak terlambat becut. Idam punya barang yang gelai publoi sama langa pesan secara online. Baru naik Singapura, pesan secara online. Gaji dalam kehidupan ikut zaman, yang abnak zaman kan, anak zaman, anak dunia. Sabah kunci hati tanya baik, tarku mukhalatati abna'i zaman bi kulli hal. Tinggal mukhalatah bergaul dengan orang-orang yang mengikuti dunia bi kulli hal, dalam kondisi apapun. Jadi hati ada je kopi, baik je kopi ngawanya. Kaduk tapi keroron tapi orang buat. Kami orang yang getem dengan tanya jut kan mana je hanya ceramah le kurangan. Tapi baik terpengaruh biasa itanya dia bergabung dengan orang di luar komunitas dah. Tanya musitat orangnya. Nah, nya kan? Memangnya mandum-dungku alasan kami hana datang tanya kenan, hana sepingat ni. Yang kan bersih lagi cita-cita batai ni berkerah hilang kula. Itun li batai hilang kula dalam pikiran batai nya me kutun ro kunan hilang kula kan. Kerah gero rupaji kan baik tren dia je ke i. Kejian. Itanya api lagi kan benar menemat ro tu. Dia tak bergaul dengan orang di luar komunitas habis orang buat nya dah pengaruhi pikiran orangnya.
Dah pengaruhi tim dengar minimal secret dari tim dengar surah tinggal dah tambah la ilm yang je nama salah silakan kan bahagian daripada misi dakwah kan. Tapi mio truk kenan tanya-tanya je ke i dan jangan nak berkera je tapi kaja ke i dah nyampe kan. Kena untuk hindari ihtiyat tarku mukhalatati abna'iz zaman bikulli hal. Yang ketiga istisyar maut al-qati' lil amal, selalu merasakan kematian. Istisyar yang syuur merasakan. Istisyar merasakan kematian yang memutuskan bagi angan-angan. Tilai perkara kalau ingin hati anda baik, penuhi 3 perkara. Yang pertama, makanan usahakan yang sedikit dan dari sumber halal, tinggal bergaul dengan orang-orang yang ahli dunia, dan selalu merasakan mati. Dengan sebab kita yang merasakan kematian dapat memutuskan angan-angan atau cita-cita yang berlebihan yang tidak berguna. Ba'anil awal takunu istinaratul janan. Daripada yang pertama adalah istinaratul janan, terang hati. Hati menjadi terang, bersinar dengan sebab faktor pertama itu takallul minal matum. Tanya yang dit baju makanan hati bersinar. Wa anisani, dan daripada yang kedua hasil selamat bagi manusia. Dengan sebab katanya hana bergaul dengan urut-urut yang berita dunia, artinya selamat. Hana terpengaruh dengan pemikiran awaknya, hana terpengaruh dengan gaya hidup awaknya, hana terpengaruh dengan hal-hal duniawi. Dan dengan yang kelak, luruslah perkara dan jerohlah keadaan. Itu selalu merasakan mati. Tanya yang selalu merasakan mati akan lurus semua perkara dalam hidup tanya dan akan menjadi baik keadaan. Dalam murah menoi sembahyang ibadat pika jero, datang ibadat nak semangat sabi, anda nak salah dah buat dalam dosa cepat-cepat taubat. Alian pu yang nak bakro tinggal mentang merasakan cukup bahagia udip dah. Apa kunci bahagia 2 pu tagai. Qanaah dan ridha bima qasamallah. Ridha bima qasamallah dan qanaah yang kunci bahagia. Mam ya tanya pu yang nak miliki merasa puas dan cukup dengan yang tak miliki tersebut, bukankah yang salah satu kunci kebahagiaan dalam hidup? Ada punca hana bahagia orang susah bukan le, karena hun atai yang nak bagop, mohon atai yang nak bagop, atai hantruk batanya hai tak miliki sakit. Tu sakit merasa tentang hidup tanya pesimis lah hidup dan optimis agak. Tapi ketika pu yang kana bakro tu merasa puas dan cukup, yang ke kunci kebahagiaan nanti. Dia berdoa dah belum metok agiam tu. Anak mohon dia pergi alfat. Dah lewat alfat go biasa mendahan tempi lalai bata unyan mupak benda motoro tu. Dia hanahu lekun. Yang susah yang tersiksa batin orang kan ketika mohon. Dia tak ada baru go dari mohon dah je bersama lagi agaknya dengan pangkai jelame ana tanya. Alian hero tepi pas-pasan mana ni mita yang sakit. Sakit dalam dada. Sakitnya tu di sini. Tapi mohon ana mohon tepi mesti biasa anda. Irak betang kali ke bila Allah nya mentang kajit. Ke je mentang saya kana so pengon kete tengok tu nangan mayang-mayang mentang kajit. Kami enal mentang konsep udep dah. Mah telat tak kim tu je. Anjir beratan tayan. Yang berano kampung mati lih mita ilmu yang hanjut han benar hai perkara tit nyan insyaallah udip tanya ati kagat seluruh kebaikan akan ikut lurus dan baik. Wa minha, dan di antaranya faedah mengonsumsi makanan halal iaitu at-tadawi minal amrad, menyembuhkan daripada penyakit. Adalah Yunus bin Ubaidnya salah sira daripada kalangan tabi'in. Imam kedua Al-Hujjah Abu Abdullah Yunus bin Ubaid Al-Basri, diwafatkan tahun 140 Hijriah, min sigari tabi'in, termasuk kalangan tabi'in yang mentang muda, mentang junior, wa fudalaihim, dan orang-orang yang terkemuka dari mereka itu tabi'in. Karena sikatan wara'an kasira istighfar muqiman lil hukuk. Ada beliau seorang yang sikah lagi wara'a, banyak istighfar, alias menetap mukiman melaksanakan bagi segala hak-hak. Pukul pegali Yunus bin Ubaid, semoga Allah merahmati beliau, law anna najidu dirhaman min halalin lakunna nashtari bihi kumhan wa nathanuhu
wa nahuzuhu indana wa kullu man ajazal atibba an mudawatihi dawainahu bihi fa khalasa min maradhi waqti. Dalam berapa benar. Jikalau bahawa sungguh kami perdapatkan akan 1 dirham daripada makanan halal, daripada yang halal, sungguh adalah kami beli dengan 1 dirham tersebut akan gandum, wa nathanuhu dan kami giling getop ganduman, wa nahuluhu dan kamu himpunkan gebzaho kubah indana di sisi kamu. Maka setiap orang yang gagal oleh para tim medis, para doktor daripada mengobati orang tersebut, setiap orang-orang yang gagal oleh para medis daripada mengobati orang tersebut, dawainahu bihi, kami obati orang tersebut dengan gandum tadi. Fakhalasa, maka sembuh daripada sakitnya liwakti seketika itu. Mana liwakti bak watainya naju pulih. Bak watai kejuk gepeap gandumnya watainya naju pulih. Intaha minta tambihil mutarin li Sya'rani. Intaha habis ianya kutipan meno gekutip pada kitab Tambih al-Mutarin bagi Sya'rani. Sya'rani adalah salah ulama terkenal di Mesir, Imam Sya'rani. Biasa bak YouTube nak kan. Biasa kupiah kan, kupiah awak melaut pakai urang warna urang hitam macam urang ni. Dan luar biasa agaknya berani golamna Presiden Mesir ngetujud nasihat le ulama katanya. Tapi Imam Sya'rani berani nasihat Presiden Mesir atau Bamban terpilih Husni Mubarak. Ikut ramai ke nasihat rumah lah, kau ramai ke nasihat. Nah, jenis kalam YouTube mana nasihat dari Imam Sya'rani ke Presiden Mesir. Kitab kan Tambihul Mutarin, banda meninggal hilang tahun di kurung puluhan menana. Nilang kitab Tambih Mu'tarinya ngetulis atas benar itu bahwa nasrasiro tabi'in atena peng dirham yang halia geblo gandumnya gegiling getop kekubah tit atena orang-orang yang gagal diobati li medis li doktor gepubat dengan gandumnya, yang membenarkan sabda Nabi dawu marzakum ukanyan, makanan halal yang pegah je kubat dia bisa sedekah ila ilm kan. Wa minha, dan sebahagian daripadanya faedah mengonsumsi makanan halal marwiya an Ali bin Abi Talib, barang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib, semoga Allah meridai beliau, wa karrama wajhah, dan memuliakan zatnya, annahu qala, bahwasanya Sayyidina Ali berkata, man ja'alal halala kutan ujibat da'watuh wa kamulat muru'atuh wa hasunat sariratuh wa rakat dum'atuh wa alat kalimatuh wa hasalat umniyatuh wa tabat maniyatuh wa tahurat dzurriyyatuh wa tanawarat nurfatuh wa zahara hikmatuh wa qalla ghasabuh wa raka kalbuhu wa khaffa dhanbuh. Barang siapa yang menjadikan akan makanan halal kutan sebagai makanan pokok, ujibat dakwatu. Faedah pertama, orang tersebut diijabahkan doanya. Wa kamulat muru'atu. Yang kedua, sempurnalah muru'ahnya, harga dirinya, karismanya. Tanya orang pajak makanan halal berkarisma, nah harga diri. Wa sunat sariratu, baiklah jalan hidupnya, jalan hidup yang tengah tempuh, jalan hidup yang gad. Warakat dum'atuh, dan tipislah air matanya, artinya mudah menangis. Kita pada makanan halal bagah terkelik, mudah menangis. Wa alat kalimatuh, tinggi ucapannya, tidak ucap kalimat diperhitungkan oleh orang. Hana tenggelam, hana tinggi kan nampak. Pu yang tanya kun, haba tanya diperhitungkan lagi. Mana dah pegah kali tu, mana dah pegah. Hana mi depu bila orang. Hana mikira api, nah. Hek dah pegah hana mikira api. Tapi dia tanya orang yang pajak makanan halal, nya dah pegah apa, hana pelala secret je dah pegah apa. Su tanya berharga, ya kan alat kalimat tu, ucapan dia tinggi. Wa salat umniyatuh, tercapailah umniyah, cita-citanya. Wa tabat maniyatuh, dan baiklah maniyatuh, kematiannya atau akhir hidup, memiliki akhir hidup yang baik. Yang bertanya pajak makanan halal, bahagia ote akhir hidup dia. Wa tahurat dzurriyyatuh, sucilah keturunannya. Wa tanawarat nutfatuhu, dan bersinarlah nutfahnya. Nutfah ti mani yang menjadi calon ke anak, yang bersinar kan gelap.
Ini otomatis anak yang lahir dari manian pun, anak yang jid dari manian akan menjadi anak yang suci. Wa zahara hikmatu, dan nampaklah kebijaksanaannya. Tanya bijaksana mendapat juh makanan halal. Wa qalla ghadabu, dan sedikitlah marahnya. Nabi bi'u kalicah. Waraka kalbuhu, dan tipelah hati bagahu, hati hana kerah, hati hana kerah, hana hitam. Lipe hati bagah tak terima nasihat. Wa khafa dzambuh, ringan dosa. Dosa ada dosa yang ubud, dosa raya. Waraddu dirham, sambungan haba Sayyidina Ali lam, waraddu dirham haram, mengembalikan satu dirham yang haram lebih utama di sisi Allah daripada 4,000 kali haji yang makbul. Ya benar, daripada sedekah berbanding kan? Nya ngai haji berbanding. Sayyidina Ali lebih berat lah ngai haji berbanding. Tak pulang satu dirham yang haram matagab yang lebih utama daripada tak haji peribaga yang makbul. So haji peribaga. Nya orang nak udip umur peribai tahun mahana kah? Paling trip orang udip. Binah kurang 50 tahun. Kaum Nabi nah kurang 50 tahun rata. Ana pitruk peribai. Sebab haji mungkin dah buat ziarat beda dengan umrah. Nya umrah tiura pi melega pije, tiura 6 ge pije nya nya haji mungkin haji datang tahun 3. Amnya peribai ge haji kan peribai tahun. Dengan tak puput haji peribai tahun nya gebi umur li Allah tok kenan. Nyan mantan lebih ke tiap pulang peng dirham yang haram ketimbang ibadat peribaga haji yang makbul, nasi ana makbul. Intaha, berakhir daripada kutipan kitab Al-Hadikah Al-Anikah karangan Imam Bahrak. Tambah ini satu peringatan fi dhammi shiba minal halal, pada gejala kenyang daripada makanan halal. Yang benar ke benar hindari yang haram dan yang syubhat. Ternyata watakana yang halal harus tabatasi isi. Karena makanan halalnya hanjit tak pukun tak pajuh secara sembarangan sit. Harus hanjit secara puas-puasin lah saja. Harus tabatasi. Karena mihana tabatasi perbuatan halal biasa akan terdorong kepada yang makruh. Hana tabatasi yang makruh ataupun syubhat terdorong kepada yang haram. Dino gejala kenyang daripada makanan halal. Yang haram kalau ikut no. Nyo makanan halal hanjut sampai kenyang. Iban labit kenyang lamianah nak tulis makna fauqa shiba, di atas kenyang. Geai lamianah al muta'arraf lal matlub, di atas kenyang yang dikenalkan oleh banyak orang kan kenyang yang dituntut basyara. Kenyang yang dituntut basyara itu aklu nahwi sulus butun, pajuh seperlai perut. Pajuh seperlai perut yang dituntut basyara. Nyo yang gekun fauqa shiba melebihi tro yang kamarufnya. Mau hukum pajuh makanan tro nan depu hukum ni. Yang ialah mazhab tanya makruh, pi mazhab Abu Hanifah kan makruh haram. Mazhab Abu Hanifah haram hukum ji pajuh makanan yang secara kenyang berlebihan. Yang mazhab Syafi'i memang makruh. Dan kita makruh. Nah pendapat ki yang berharam. Tapi dalam mazhab Abu Hanifah pendapat kuat. Dalam mazhab Abu Hanifah pegah haram pajuh makanan yang kenyang berlebihan. Kemudian yang jid dalam mazhab Abu Hanifah kenyang berlebihan 2 part saja. Pertama, untuk orang yang rencana puasa singa yang bolehkan anak haram. Pajuh makanan cukup tro atau tahu dengan niat untuk kuat ke puasa singa. Karena nak pengumuman Muslim singa pekat jauh belang. Malam ke pajuh jubu angkat jai, mengat save energi ke singa. Yang anak haram dalam mazhab Abu Hanifah. Kemudian yang kedua, yang hana haram lam tanya penganjame. Penganjame itanya katro. Dan tanya yakin tu mio tanya tarah jaro jame gerah jaro. Pada jame baru biu pejabu. Jame dah turi biasa kan boleh ke tama. Tu jame. Mang ada pengan tanya. Pada pengan tanya dia pada katro tu. Mio tanya dah piu, enggak nyampi piu dah dalam sip. Yang tamah lam, mana tamah lam dia enggak perlu kontrol berlebihan. Yang dalam mazhab Abu Hanifah hana haram dibolehkan karena untuk bersenang jami. 2 part saja yang jid. 2 part yang jid. Menyelesaikan 2 partnya hukum je haram terlalu berlebihan. Kalau Al-Quran berkata Allah dia wa kulu wasyrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul
musrifin. Makan dan minum jangan kamu berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah tidak suka orang yang berlebihan. Dan kitab Fawaidul Muhtarah nak tulis la yambagil israf illa fi masalataini. Berlebih-lebihan tidak boleh kecuali pada dua masalah. Pertama, bersedekah. Bersedekah je berlebih-lebihan. Nanti juga bersedekah nanti membantu riba dia ada mahal seperti menjuta. Yang israf kan, israf berlebih-lebihan dalam bersedekah dibolehkan. Dan masalah yang kedua, ikram dhif, memuliakan tamu. Nilai yang bagil israf, tidak sepatutnya tidak boleh israf kecuali dua masalah. Pertama sedekah, yang kedua ikram dhif. Nak kata mah li ba'dhum seperti istinja. Baik istinja yang je berlebih-lebihan. Istinja mesti supaya mangat jelas-jelas kaglih nah. Mesti padahal miutara tak istinja. Tabah bati kasib dia terpakai truk dua atau lebih bati nya nak pendapat ba'dhum kebolehkan israf. Miobak yang kanyan hanjit. Dia ada tago israf kan? Dia yang bolehkan israf cuman bab bersedekah, memuliakan tamu atau istinja. Ketahui olehmu anna kasira shiba minal halal madhmumun jiddan, bahawa sungguh banyak kenyang, sering kenyang daripada makanan halal itu dicelakan pula, termasuk perbuatan tercela. Dan padanya kenyang daripada makanan halal itu menjadi penyebab kasawatul qalbi, keras hati, wa futur anil ibadat, dan lemah daripada ibadat, wan nisyad fil injirar ma'a kabaihil adah, dan bersemangat pada menarik diri injirar, tertarik ma'a kabaihil adat, beserta kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Jadi orang yang sering kenyang makan makanan halal nya biasa semangat mendatangi adat atau kebiasaan yang buruk. Galak babak bu anagat. Kalau Imam Syafi'i, berkatalah Imam Syafi'i rahimahullah, ma syabi'tu mundu sitta asyarata sanatan. Aku tidak pernah kenyang semenjak 16 tahun. 16 tahun Imam Syafi'i hana gerak satro. Jadi tibro satro kan. Tibro perut dia tro dengan makanan ukuran jit pingkong utai dia perut yang dia mengkira. Kecuali kepada Imam Syafi'i na 3 sagai syab'atan. 3 tro yang tarah tuha min saati, yang lun buang-buang akannya 3 tronya daripada watelun. Terbuang watelun gara-gara 3 tro yang pije kubat hanle ke pajo makanan tro 16 tahun. Liana shiba yuskilul badan wa yukasil kalba, karena kenyang itu dapat memberatkan badan, gehon badan, hai dan badat. Bila ke tengut geuli tro nah ayukasil kalba, dan bisa membuat hati keras. Wa yudhilul fitnah, dan dapat menghilangkan kecerdasan. Wa yajlib naum, dan mengundang kantuk tidur. Ditarik tengut. Wa yudhifu sahibah anil ibadat, dan melemahkan akan orang yang memiliki kenyang yang berlebihan anil ibadat, daripada beribadat. Yang efek samping je, efek samping negatif daripada terlalu kenyang sekalipun dengan makanan halal, iaitu membuat badan berat untuk beribadat, kecerdasan hilang, perasaan kantuk, alian hati tanya kera, alian hana semangat beribadat. Wa min kalam Luqman Hakim, dan sebahagian daripada ucapan Luqman Hakim alaihissalam, ya bunayya, wahai anakku, idzam tala'atil ma'idah namatil fikrah wa qarisatil hikmah wa qa'adatil aghdha anil ibadah. Wahai anakku, apabila penuhlah maidah, punya perut lambung ka penuh dengan makanan, namatil fikrah, tidurlah pikiran hanjalan haudip pikiran, karena uap makanan depajonya di utak ti aja untuk tidur. Wa qarisatil hikmah, dan bisu hikmah, maknanya hikmat membungkamkan, bisu hana itu bit kata-kata hikmat dari kita yo. Terbungkamnya hikmat. Wa qa'adatil aghdha, dan duduklah anggota daripada ibadat, arti anggota tubuh lemah pada ibadat. Ai tadeng. Nal durung makan rota makanan semayan sunat, mandi radu dah nak sakit. Makan nak rota ai mengedeng me. Ada sembahyang ngak minta tame. You sedang tadi kero. Yang gok baca Quran ni, baca ayat panjang tak bungai ke. Apa rasa ai lek tengok juga mangat nanti kaih juga deh.
Jadi makna hidup anggota daripada ibadat, artinya lemah anggota daripada beribadat. Dan daripada Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah, kala berkata Imam Ali, ma syabi'tu katun illa asaitu, tidak aku kenyang sekali-kali